যত হনাও সকলে রক বাইসা সাইমানা ai phade jara tabok phai tomnai nongni item koyang phai nau bung ti sarka khamnai tai dos sini panda cengsak nai apni bai sini sinai baptist mondol ini phaina rokna belakla hambai brok belai kha gol kha tum thawai sono kristen notun bothor ni mosamosona phungoi mon muk doklai rokni bai phade tabok tai sabok phainai borong no bujung sujur sa anai Đây này là buru Hari kita bang sandra satu ni bagisi tak terong ni kaisa serumuno kerahakan baai berang 2-3 minit jarak tak naik. Chandra sado nau batabok han kita nau na serumuno penuh anba ai nau na 1-2 minit jarak tak naik. Voltage ini lah clear di sana. Sini Chandra sado ni sekretari Sanjit guna angkoya. Kisu ta jeng Thaiman ba. Sana usaha ni ba ai panu usaha ni ba ai. Labraha. Pare. Labrada. Lereng jual suasana ini lah. Beba. Kono ile abu musangya no mu khang pai kala. Kan. Dia jeng Saimana sikang pula jeng sinai baptisar manipun kai prong kirisa ai prong plengan ba ai rai matisa mondole prong kaisa bukti rekha prong no posare sirkra dilisa. Abne ba prong no mo sarka phade tabok sini sikla sini Chandra satu sini nai prong tabok prong nai to. Clear dia. Balaika hambai phade sini takuk nansu ni thania nau ni joto mo thania item bini thai nau bumung no pibuto khai mana phade takuk saklai no ke mani jodi rang 50 taka klai jai tong khai oti jot no ang bai thani thai juga jok klai nong ni rang 50 taka klai thang mana rang 50 taka klai sak manmon sini photo shoot bukhak arang manmon je klai jai tong nai bo nijor so phai ani thania arang 50 taka klangi thang mana Jeng tai serak. Net dah hendak. Live berapa? Handana. Pada rai matrisya ni mondol bro kamu kan semui tak kali kena. Mau saya ni baai. Bagaimana bang kai? Pada centabok rai matrisya mondol ini berusaha pura cara isikla. Orang nu berusaha sama nen baai. Mani bang kai bro bela kai makan sumsak nai ni nai mer muri jamang. Pada centabok han nai. Naon juga kerja dengan Kamting khai tamo ayang gate buskan khola khai tonde gari probesh khainai gate buskan khola khai tonde gari probesh khainai ta joto charai khona kaing hodi posin bola bakha nai thau kha sok de Ora khaya sine redeng di
belakang hambai jeung japa kolok mana phade jeung sini motamoti phai sok baika jara tabok hap painai nong ni joto item sini Mr. Nandun Hanino bumung no tibuto khai mana sini group action song duet action song solo action song tinta item no tiyoi now sini Mr. Nandun Hanino no tibuto khai mana phade sini joto aro bosak tongo sini triple bosak tongo asaka joto serai nai thorong na asok dosadi tai joto okrara brau cara asok khai belakang hamnai phade sini joto phatar tongnai now apno koyo now jano bisinga hap khai belakang nai thongnai sini main root arok dadal tongo kabni bai now bisinga hap khai belakang hamnai sini takho okra root kumar je jaka ang